palun hetkeks tähelepanu. Kõigil põgenejatel palutakse kiiremas korras kinnitada päästevöö. Ma kordan. Kõik põgenejad. Teid palutakse kinnitada oma päästevöö. Ma tänan teid. Good evening, honored guests. I ask for attention for a moment. All refugees are asked to fasten their safety belts immediately. I repeat, all refugees, you are asked to fasten your safety belts immediately. Thank you. Kas teil on tipp?
kuu sulle kätte vahele. Kas sa ei näe, et sul on nüüd pappi tüüp? Teile veel muusika. Do you like music? Minule meeldib muusika. I like music. Selle ansambli nimi on Barbarella. The band is called Barbarella. Selle laulu nimi on See on nagu Fata Morgana. The song is called It's like a Fata Morgana. It's like a Fata Morgana. Thank you.
Sokid! Sokid on palju vaja! Issand jumal, kaua sa teed? Mis asja sa jälle selle kohvriga? Kuidas? Ma enam vaatasin. Ma tulin siin ka oma lapsikute mängudega. Vera, ma mõtlesin, kui sa ära sõidaksid. Ma ei sõida ära. Ütleme, et sa sõidaksid, mis sa siis endale kaasa võtaksid? Kus ma siis sõidaksin? Puhkuse reisile või? Ei, mitte puhkuse reisile. Kui sa sõidaksid päriselt ära ja jätaksid kogu elamise siin. Ma nägin täna üks tütarlast. Jaa. Jälle see Anna või kellest sa kogu aeg soinid? Ei, mitte tema, üks teine. Mulle sina ei kakanud tüdrukuid vahtima. Ma vaata, kus mul toonud suvi ajal väljas? See oli puhkis teist moodi. Mis moodi? Lilleline. Ja minu meelest ta peas segi, vetsa. Jah? Mis see sina lihtsalt komistasid veel otsa? Ei, tegelikult tema komistas minu otsa. Ja siis? Ei tea. Kas on siis kuust? No, kuust. Jah, mis sa sellest arvad? Mille kohta ma pean arvama? No kuu kohta, et kas kuu on olemas? Kuule, no. Ma tean, et on igasuguseid uurimusi ja kuhaga. Ka arvamusi on mitmesuguseid. Kuule, Toomas, mis on täna viga? Sa ikka haigeks ei hakka jääma, mis? Oi, iga haritud inimene tänapäeva teab, et kuhu on lihtsalt optiline meeletete. Atmosfääri nähtus, mis on tingitud päikese tiirgemise variatsioonidest. Ma taas ei liikud see korral kuule. Aga koolis ju õpetati, et kuhu on taeva keha, mis tiirleb ümber maa. Vanasti õpetati koolides, et maa on lame ja rapib nagu pannkoog. Kas sa seda ka usud või? Lihtsalt niisugune ettekujutus kuust sobis hästi kohusajandi alguse romantiseerimiskatsetele. Nad armastaja paarid istusid pinkidel ja kohutasid kuust. Ma olen hea meeleks aegu möödas. Ma teadsin, et sa seda mulle ütled! Ma teadsin täpselt! Kui sa seda nii täpselt teadsid, mis sa siis üldse küsisid? Ma tulen. Ma ootan sind. Jaa, ootan kumis! Toomas!
One ticket, please. Palju maksab pilet? How much is the ticket? Palun lubage üks edasi-tagasi pilet. Return ticket, please. Millal saabub rong? When is the train due? Millal saab rong? When is the train due? Kas võite näidata mulle vaba kohta, härra konduktor? Can you show me a vacant seat, Mr. Conductor? Kas see koht on vaba? Is it vacant? Kas see koht on vaba? Is this place vacant? Kus on väljapääs rongide juurde? Where is the exit to trains? Kus on väljapääs jaamast? Where is the exit out of this station? Kus on väljapääs? Where is the exit? Kus on pääs? Where is this cake? Palun, näidake mulle, kus on väljapääs. Mille eest?
meil aga on. Me oleme poliitilised põgenikud. See ei huvita minu ära. Mina olen huvireisija. Me oleme pidanud põgenema vägivalla eest, kehalise ja vaimse orjuse eest. Me oleme pidanud maa jätma oma kodumaa. Ja kõik, mida me olime aastat juba suutnud üles ehitada. Meie maa on valutatud võõraste võimude poolt. See maa, mille eest meie esisad on võidelnud, mille vabaduse eest nemad on maksnud oma perega. Me oleme pidanud põgenema terrori eest. Nende mõrtsukate eest! Me pidime maha jätma kõik, mida me aastatega olime suutnud kokku kraapida. Inimene ei saa elada vangis ilma vabaduseta, ilma õiguseta ise määrata oma maa ja rahva saatuse üle. Me pidime maha jätma maja ja korteri maha kuni kuust mööbliga. Ära sega vahele! Huvita teie maja ja teie maha kuni kuust mööbliga, ma olis ütlesin teile juba, et ma olen huvireisija. Te ei taha kuulata tõtt! Te ei taha aru saada, kui tähtis on inimesele vabadus! Ei, minu nimi on Miranda. Maie! Ma tean, et sa oled sina, mu tütrike! Aga ta ei
poliitilised põgenikud, see on ainult ette käärg. Aga te olite sunnitud maha jätma oma kodumaa. Ja te olite sunnitud põgenema vägivalla ees, vaimse ja kehalise orjuse. Te olite sunnitud maha jätma kõik, mis te olite elujooksul kokku kogunud, isegi maakunnikust mööbel. Ja see on tõsi. See kõik on tõsi. Ja see põgenemine oli raske. Aga kõige raske põgeneda ise enda eest, oma mõtete eest. See on naljakas. Ei ole, põrmugi naljakas. Ja ka mitte sugugi ebatavaline näha. Põgene, et kõik koote ruumid täis. Ja teie. Või te arvate, et ma ei näe ega saa aru. Te olete täpselt samasugune põgene nagu teie. Olete ainult nii noor, et vaatate kella. Oi, ma hirmus praagine lõpuse teie tüttu. Aga kas te ei saaks teha mulle seda uue lapse? Ei, no muidugi te olete selleks nii ka vana, aga... Tõte, ma mõtlen, et... Ma palun väga vabandust. Ma ei tea, mis ma mõtlen, ma... Ma mõtlen, et 30 aastat on nii pikk aeg. No mina ei saa aru, kas saab keegi põgeneda 30 aastat. Paljud põgenevad veel kauem, terve elu aeg. Aga kuidas on teie endale lood preil? Minuga. Muidugi, te olete veel alge. Kas te sellega tahtate? Vastake parem mulle, et miks olete teie siin ooteruumis? No nii sama. Keegi ei ole nii sama. Ta ootab, et kuu kukuks talle taevast alla. See ei ole teie asi. Isegi kui ma ootaksin, et kuu kukuks taevast alla. Kukkis te olete midagi tobedavalt kuulnud? Te häbemad. Ja juba esimene kord, kui ma teda nägin, jooksis ta mulle vastu silmad taevas ja ootas, et kuu kukuks talle taevast kätte vahele. Ta kui ei teaks igaks tänapäeval, et kuu. Ta põgeneb tõelisuse ees, ta kannab tõelisust. Ta jooksis mulle otsa. No kuidas te julgete? Rahu, rahu! Jätke oma vahel nägemine. Meil kõigil on tegemist oma põgenemise. Meil kõik. Peale selle härra seal, kes on... Huvireisija. Aga aeg. Läheb meil kõik. Ei ole mingi paljud, ei! Ma ei tea, et see on see!
Te ei tohi teda Annaks kutsuda. Jaa, mis meil sellega pistmist on? Sellepärast, et Anna on minu tüta laps ja me põgeneme koos. Seda mina küll ei usu. Anna, kas sa tõepoolest tahad tõlemeda selle tüübiga? Ei, ei elu ilmaski. Näed siis poiskaal, proovi kõige teisega. Ega mina ei räägi temast siin. Mul on üks teine Anna, kes tahab minuga põgeneda. Ja kus see teine Anna siis on? Ta ei ole veel jõudnud, ma ootan teda. Anna, kui sina oleksid keegi teine, Anna, kas sa siis tahaksid minna selle tüübida? Ei, elu ilmas. Näed, see teine Anna ka ei tahaksid. Ma ütlesin, et ta pole veel jõudnud. Aga kui ta oleksid tahtnud, siis oleks ju loomulikult jõudnud, eks ole ju, Anna? Kui sina oleksid tahtnud kellegiga koolus põgeneda, oleks ju loomulikult läinud tema juurde. No jaa, ma oleksin otsa jooksud teinud. Aga ta ei ole sinu juures, mida see näitab. Ta ei ole veel jõudnud. Tal on midagi ette tulnud. Mida? Ma ei tea. Ta on sinu pettunud. Läinud kellegi teisega. Ah, ma ei saa aru. Ei ole nii. Ma tean, et see ei ole nii. Sa arvad, et sa oled ainukene mees maailmas. Anna, on ta ainukene mees maailmas? Ei, sugugi mitte. Näed siis poiskaal teisi on veel. Ma räägin, et temas siin. Minu Anna ei ole niisugune. Anna, oled sa niisugune? Oi, hea veel. Te lõpetage see jutt. Ma ei räägi üldse sellest tüdrukust siin. Minu Anna on hoopis teistmoodi. Anna, kui sina võiks jälle see teine Anna. Kas sa siis ei pettaks teda? Vahete vahe. Te lõpetage see jutt. Teil on vahe. Teil on kõigil vahe. Ma tean, et Anna on mulle truu. Aga kus ta siis on? Kord ta on, kus ta on? Vahet teha. Tõelusest ja unistust.
näiteks juhtunud, et lamate voodis oma teada lahtiste silmadega enne magama jäämist või ka pärast ärkamist. Te näete aket, tuba, öö, lauda, kõik esemeid enda ümber. Te teate, et lamate oma voodis. Ei, aga sellel ei ole mingit pistmist. Las ma nüüd räägin. Las mina nüüd räägin. Ei ole. Te lamate ja näete kõik enda ümber. Ja te näete, et keegi teile tuttav isik astub uksest sisse, tuleb teie voodi juurde, kõnetab teile ja ulatab teile võib-olla klaasi piima. Ja teile tundub kõik täiesti loomulik, te ei imesta selle üle. Aga just siis, kui te tahate sirutada käe piima klaasi järele, tunnete, et käsi liigub aigast. See oleks nagu 100 kilo raskune. Ma ei joo kunagi koodis piima. See ei puutu siin! Pingutad, et kätt tõstad ja korraga kõik kadunud. Te olite näinud und, ehkki olite täiesti veendunud, et olite ärkunud. Ei, aga see ei ole nii. See on nii, me võime näha ja mõelda ja kõik tundub meile kujutusest tõelisena alles siis, kui me püüame seda kätte haarata. Selgub, kas on tegemist tõelisuse või unelmaga ja ainus tõelisuse tõend on konkreetne asi. Foto, kirj, taskurett, no, saate aru, ma saan aru, kas see on juhi joome. Ma tean, et arv on olemas, et ta on tõeline ja mitte mingisugune oodu kuju. Tõestage, no, ma ei vaja tõestamist. Kuidas te siis aru ei saa, et teil on ühtegi tõendit tema olemasolu kohta, et midagi eksisteeriks ilma, et seda oleks võimalik tõendada? Laske mind, te tahate mind ainult segadus ajada. Ja ma tahan teid päästa petlikest illusioonidest, mis võivad saada saaduslikust teie vaimsele tervise. Su vaimne tervis on parem kui teie oma. Mina tahan üles teie asjadusse segadus. Aga kui mina oleksin teie anda, et ta ei oma, kui oleks? Siis mina pilitaksin oma kallimale kirju ja mina pataks saada oma foto. Ja tema pataks minu sõnust. Ja miks ta seda siis ei tee, kui oleks olemas? Miks? Ja kui ta oleks parem, tüttavaks ja tal ei oleks mitte midagi varjata. Saadaks teile vähemalt kui kosuga artikli. Ta ei saa. Ei saa, mis pärast? Sellepärast, et kui ta mulle kirjutaks või saadaks midagi, siis see võiks mu naise kätte sattuda. Teil on naine! Kuule, poiskaud, sina hakkad mulle päris hästi meeldima. Kui sa tahad, me võime ju liistuda võtta selle manni üle. Te olete hullud, te olete kõik hullud, ma olen põnema. Ma põgene siit! Põgenemine on ka ainult illusioon! Kas oli vangast parem?
Problem with the reflection. Thank you.
Okay. There's N with his toys. Then you are quite tired now. Well, after Estonia we were quite hard. It was somewhat difficult, I'd say. Yes. When will you go back to Monday. USA? Monday, yeah. Oh, your flight then? Fly back. Let's say yes. Say big cheese. You have election day September 2nd, don't you? Or am I wrong? You have the elections coming up here in Sweden, yes, right? Yes, yes. I've seen all the signs that say be free of Sverige, yet I didn't know that she was being held in some sort of... Valerie, you don't need my dress. Why don't you take that out of your mouth now? Poor Valerie, she must be hurt. She's shy right now, I don't believe it. Wait. It's unusual for Valerie. In Estonia, she is. I have lots of cousins. Mulle on igavene portfell rublasi hoiukassasse. Ja raamatud ilmus eelmine aasta. Aga nendega ei ole midagi teha. Ei ole, jah. Taksoga sai seal sõita, aga... Jah, restoraanis ja süüa saab. Ja. Kui restoraanis sisse saab. Ja raamatud on ostnud ja gramofoni plaat. No me natuke ja siis antikviteet või kaost. Ja kui midagi leiab, need on ka üsna tühjaks. Tühjaks läinud. Vend olevastis. Nahka, aga nahk on ka neil otsas varsti, et ei ole midagi. Haapsalus oli üks pood, kus müüdi niisuguseid natuke niisuguseid kunstöid. Raamatu. Ja. Ära aukus sinukule. Kedele tähendab sügise saabumine jahedamaid tuuli, vihma ja pimedust. Üha varemini admiraliteedi hoone säravate kuplide taha kaduv päike sisandab sügis meeleolusid ja maajäätustunnet, mida ei suuda korvata, ei klubiruumi laual ilmunud ühinenud rahvaste põhikiri ega poliitjuhi lühikesed kommentaarid selle ajaloolise dokumendi kohta. Teadsime seda juba ennegi, et maailmas on alanud rahu ja ülesehituse ajajärg ja et San Franciscus on otsustanud põhiliste inimõiguste, indiviidi väärtuse ning rahvaste vaheliste, nii suurte kui väikeste võrdõiguste uuesti jalule seada. Usume sellest hoolimata oma Fata Morganadesse. Oleme vist ikka veel väga noored, vähemalt meie salajased mõtted ja umbseusk on seda. Laevaluugis supiportsu teenides või õhtul väsinuna pikkid Vinskaja kivisilutist kojumarstides näeme ikka veel und ilusamast omsest ja suurest vabadustunnist. Neevad aga seal, kus taeva ja maa piir udus kohtuvad, on meie lootusis ikka veel maailm, kes pole meid unud. Oleme nõukogude sulatusahjudes heidetud jonnakas maailm. Oleme koidupuna ootavad galeeriorjad maailmarevolutsiooni veripunase vankrides. Peame unustama maailma, kuhu kord kuulusime. Sa olet vist juba mütsiga võetud ka. Minu pea kardab külma. See. Kui see koob võletikud on? Näitame. Mis see on? Tallinn jaeg. Pehme lakki tehtikas. 83. aastal. Aga näitan need ka. Jah. Samal 83. aastal tehtud. Illustratsioonid Jaan Krossi raamatule kolme katku vahel. Niguliste. Pontus de la Gardie ja Narva lahing. Mul on natukene pool püsti, aitäh. Tallinna linnamüür, renessaans motiividega,
Brussovi kroonika saabumine Tallinna. Toompea ja Toompea aadliheraldika. Püha vaimukirik. Tallinna linn ja talupoegade saadik. Siin on fokus. Tallinna raekoda. Tuuli seljatoe motiivid, gobeläni motiivid. Tuulelipp praegu ja kõrgus. No nii. Need on nii ajaloolised motiivid. Siin on tuulte rada. Pehme lakki akvatinta, 90. aasta töö. No, Saarema motiivid peamiselt. Kivid ja kadakad ja mereäärne. 91. aasta töö. Norra motiividel. See on Tuulehobuse mägi Lääne-Norras. Siin on viikingite jälgedes, see on praegu viimane töö, see on Torvi Hoppuse mägi ja niimoodi. Viikingite maa-alal. Võta see nurk alt üle, see on natu, kisub natuke, aitäh. Rääkage edas, aitäh. Ega see rohkemat rääkida ei olegi, töö on nii nagu ta on. Ja see periood nii nagu ta on. Ja see on väike Maria Kristiina Ulase jõulukaart. Küll varasemast ajast ma mõtlen, kas 86. aastast. Ja. Nii sa vaikid. Nii mulle vaid. Siin on paar tõmmist. See on 70 aastat. See ühtas on 77. See on niisugune ilis sügis. Ja mul on aasta aegade teemal üks kolm tööd, see on ilis sügis. Peale selle on veel olemas talv ja kevad. Aga siin on ilis sügis. Ja siis on mõned 80 aastate tööd, 80 aasta alguses tööd. See on ilis sügisel järgnud lumesadu linnas. Pehmelak. Ja relief trükk, ma ei tea, kas relief paistab. Kõne natuke paistab. Ja. Ja siis veel, kõik on niisugused aastaaegadel. See on, siin on lihtsalt september, oktober, november, kolm motiivi. Pehme lakk ja relief trükk. Suured aknad. Interiumi motiivi. 80. See on, mis praegu on siin valot või näha. Peter, võta müts peast ära. Jaa, muidugi veel. Ma arvan, et see, et me kerrame. Ma olen teha seda valget plekki ja see jääb. Tähendust ei tea, siis nii kui... Keegi ei tea, noh. Oh,
Ei taha olla kivi peal. Kuskin yksi asti. Sõja ajal.